Velkommen til Aulaen her i GU i Nuuk. GU Velkommen til Nuummi. Det femte og sidste store TV-vælgermøde i denne valgkamp. Vi har et spændende program til jer. Qinersiartuni ataatsimiititaliami kingullermut. Maani Nuummi aqqusinermi assiliivimmik nassarluta apeqquteqarpugut, SMS-inik atassuteqartuarpugut. Aallartissaagut, tikilluaritsi tusarnaartunullu aamma. Tusarnaartut tamassi tikilluaritsi. Og velkommen til jer kandidater fra fem af de ilissinnut qineqqusaartunut tikilluaritsi. Partiinit tallimanik Partii Inuit qallunaatut oqalunnermi maani peqataarusunngillat. Aallartinneriarta ileqqorput malillugu partiit tamarmik immikkut minutsit ataaseq periarfissillugit tassa Atassut siulliussaaq. Takanna. Atassut tungaaninngaanniit. Undskyld. Vi starter fra Tak. nu. Tak. Nå. God eftermiddag, Grønland. Vi er fra Kalaallit Nunaat, ualersiorluaritsi. 31 qineqqusaartilluta qineqqusaarpugut. Kalaallit inuiaqatigiit pillugit Atassut qineqqusaarpoq. Inuit ataasiakkaat inuillu pisinnaatitaaffii ataqqillugit. Taavalu eqikkartut tamarmik inuiaqatigiinni kalaallinit tamani suleqatigiinnissaq kissaatigaarput. Siorna naaggaarluinnarneq uranimut atorunnaarsittarparput, tassanilu aamma killissaq. Med hensyn til erhvervet, skattelettelser, Atassut inuussutissaq siorneq eqqarsaatigalugu qineqqusaarpoq akileraarutitut ikilillugit taavalu 20-25 procentinut inuussutissarsiortunut Atassut qineqqusaarput. Takornariaqarneq, aalisarneq. Så er tiden gået. Tak for det. Så er det Demokraternes tur. Værsgo. Taava Demokraatit. Nu. Tak skal du have. Qujanaq. Hej Grønland, jeg er ret sikker på, at der er 31 mandater, men I forstod budskabet. Demokraterne går til valg på, at Atassut 31 qineqqusaarutiqanngitsut. Kisianni tassa oqaatsit suulluunniit atoraluaruit aammalu suiaqatinnik ilaqartaruit aammalu maanga tikisitaasimaguit suliartortutut. Tassa kiffaanngissuseqarpugut sumiluunniit najugaqassallutit inatsisip iluanni aamma qanoq inuunerit aalajangersinnaallugu. Maannakkut ajoraluartumik nuanninngitsunik iluarsaaqqinniarpugut. Kisianni tassa uagut tungitsinninngaanniit ilumoortoq oqaluuserissavarput. Aamma kangianinngaanniit tassa Tunumiit aamma aallartitaqarpugut. Aamma Inatsisartunngortussani aamma Tunu aallartitaqassaaq neriussaagut. Taavalu ingerlatseqatigiiffinnut akileraarut appartinnissaa oqaluuseraarput. Næst, det er Inuit Ataqatigiit. Taava Inuit Ataqatigiit takanna. Der er 5 dage til valget. Ullut tallimaannanngorpoq qinersinissamut. Tassa ullut arfinillit qaangiuppata Kalaallit Nunaat pitsaanerusoq sulissutigalugu aallartissaagut. Suleqatigiinnissaq piareersimaffigaarput aammalu aalajaatsuuneq anguniassallugu. Uagut nuanniissuusorinngilarput suliassarput, tassa Kalaallit Nunarput nukittorsassavarput aammalu aningaasaqarneq imminut nammassinnaasoq. Tamatta anguniagaarput suliaq aallartinneqassaaq naligiinnginneq inuiaqatigiinniittoq aammalu aningaasaqarnermut siuarsaaffissaq unitsinneqartoq. Taavalu ajornannginnerussaaq aningaasaliissuteqarnissaq aammalu ilinniarnerit amerlanerusut. Tassa meeqqat atuarfianinngaanniit aallartissaagut. Taavalu Namminersorlutik Oqartussat, kommunit aammalu suliffeqarfiit imminnut akaartuutissanngillat. Qinersilluarisi. På sekundet. Tak for det. Og så er det Siumuts tur. Siumut. Værsgo, ordet er jeres. Tullinnguuppoq. Vi skal have gang i Grønland. Kalaallit Nunaat aallarnisartariaqarparput ukiut tullinnguuttut nuannerpallaanngitsunik aalajangiisariaqarpugut. Piumasarineqarpoq ataqqeqatigeqqilernissaq, piumasarineqarpoq ataatsimik kivitsinissaq. Aalajangiisariaqarpugut imaasillugu akiligassaq kinguaatsinnut ingerlatiinnartussaannginnatsigu aammalu aningaasaliinerit atorlugit Kalaallit Nunaat aallarteqqittariaqarparput. Aalitassarsiornermi, takornariaqarnermi, aalisariaqarnermi aammalu isumassarsiullaqqinnerput takulluisinnaassuserpullu aamma atorlugit kalaallit inuiaqatigiit, inuiaat kalaallit siunissaqartoq pitsaasumik upperileqqinnissaa anguniarlugu ima suleruloortariaqarpugut, Kalaallit Nunaat aallarnisaqqittariaqarparput. Tak for det. Så er det Partii Naleraqs tur. Værsgo. Partii Naleraq takanna. Kære alle, tak. Partii Naleraq vil som nyt parti arbejde for, at samfundet bliver et stærkere samfund. Partii Naleqqap Kalaallit Nunaata nukittunerusunik innuttoqalernissaa sulissutiginiarpaa aammalu nukiit inuit imaat inuit kivitsisinnaassusaat aamma siuarsarniarpaa. Ullumikkut inuiaqatigiit ikittuinnaapput, tassa Partii Naleqqap qineqqusaarneq Ilulissani aallartimmalli imaat aalisakkanik suliarinnittarnermut tunngatillugu tamakkiinnerusumik suliarinnittarnissaq aammalu aalisakkanik pisassiissutinik agguaassisarnermut tunngatillugu imaat avatangiisinullu tunngatillugu imaat aaqqissuusseqqinnerit pisariaqartipparput Kalaallit Nunaat ineriartorteqqinniarlugu. Oqallilluarisi, qujanaq. Præcis, lad os få en rigtig god debat her i aften. Ilumut oqallilluarta. Nuummi angalaarnikuuvugut filmiliuserluta. Claus Ellening imaat. Ja, i forhold til udligningen, Claus, hvad er det retfærdige regnestykke i forhold til, hvor meget skal Nuuk egentlig betale, og hvad er retfærdigt i forhold til udligningen, og hvor meget skal de andre af med? Uani kommuninut nalimmassaanermut tunngatillugu qanoq akiliisoqartassasoq, qanoq ilillugu taanna ingerlanneqassava? Tassa taanna ukioq mannaannaanngitsoq taanna pineqarpoq, kisianni ukiuni arlalinni eqqartorneqarluni. Vittu. Illit tassaavutit siunnersuummik tunngassuteqartumik uunga pineqartugut tunuliaqutaasoq. Aammalu Nuup 56 millioninik, 54 millioninik akiliutimik qaavatigut akiliisassasoq nalimmassaatsumik taanna Kommuneqarfik Sermersuup imaat akiliutigisartussaavat. Tassa Kommuneqarfik Sermersuup Qeqqata Kommuniatalu aamma assigiinngitsutit nalimmassarniarlugit taamatut akiliisariaqarput. Inuit inooqataanerminni nalinginnerujussuat nalimmassarniarlugu kiffartuussinermi taamaattumik nalimmassaaneq taamaattorujussuaq annertutigisoq. Aammalu inooriaatsimi assigiinngissutsit taamaatigisut inoqarfinni 74-iniittut taakkua nalimmassarniarlugit taamatut pisoqartariaqarput. Kisianni 67.200-nik inummut Kommune Kujallermi ataatsimut tunisissaq, taava 63.000 kroner Tunumiumut imaluunniit Paamiormiumut tunniullugu. Sooruna assigiinngitsut, sooruna ima Kommune Kujallermiugaanni sooruna inunnut naleqarnerusoq. Kommunit katiterneqarnerat uterfeqqilaartigu. Og dernæst, der tvang man kommunerne til at betale den gæld, som kommunerne Tassa uani aamma kommunit ataasiakkaarlutik akiitsuit, kommunit allat taama akilerpaat, taavalu taamaattumik kommunerujussuit kattussuunneqarneq, kommunerujussuanngortitsineq aningaasat tungaatigut oqimaatsorujussuarmik aallartippoq. Nalimmassaanissaq uani isertitan aammalu aningaasartuutut tunngatillugu oqimaassimaqaaq. Aamma aappaattut isertitat isigisariaqarpagut. Imaat pisortat suliffeqarfiutaasa kommuninut tunniuttagaat aammalu Kommuneqarfik Sermersuumi takusinnaavarput. Imaat isertitagaat qaffasissorujussuusut. Kommuninut allanut sanilliullugu. Inuit Ataqatigiit uani tusarparput. Venter lige. I gjorde ikke noget ud af at udligne de forskelle, der var, da store kommunerne kom til. Iliuuseqanngilasi. Kommunerujussuit pinngorpata. Isumaqarpunga eqqortuunngivissoq una. Aamma Hans Enoksen naalakkersuisut siulittaasuunerani aamma taamatut pisoqarpoq. Aamma tassani akisussaaffik ippoq. Taava Kommuneqarfik Sermersuup soorunami oqarpoq. Aamma nalimmassaaneq annertunerusoq akuerisinnaallugu. Tassami aamma ullumikkut naligiinngittoqaqigami. Tassa oqaloqatigiinneq uani imaattoq pingaaruteqarpoq aammalu imaattoq pineqartut tamarmik oqaloqatigineqartariaqarput. Taava aamma taanna ukiup ataasiinnaq atuuttussanngortinneqarpoq nassuertoqarmat, kisitsisinik amigaateqartoqarmat nalimmassaaneq pitsaasoq anguniarlugu. Nalimmassaaneq pivaa iluarsagaqarniarlugu. Nalimmassaaneq imaaliallaannaq ullormi ullormut takkutinngilaq, suliassaavoq, aamma suliaq ingerlanneqarpoq. Ukiut annersaat ingerlanerani naalakkersuisut kommunit peqatigalugit aammalu kommunit kattuffiat peqatigalugu oqallisigaat suut tunngavigalugit nalimmassaaneq pissasoq. Avaqqunneqarsinnaanngilaq kommunit aningaasaqarnerat ajornakusoortorujussuarmik inissisimammat, taamaattumik naalakkersuisunut pingaartuuvoq aalajangiissalluni nalimmassaanerlu atuutilersillugu. Kisitsisit apeqqutaasut tunngavigalugit aammalu najugaqarfiusut amerlassusii, tassa innuttaasut amerlassusii najugaqarfinni ataasiakkaat. Aaqqissuussineq tassaavoq pitsaanerpaamik angusaqarfiusinnaasoq nalimmassaanermi. Taava Atassummut peqataavusi uunga nalimmassaanermut aaqqissuussinermut. Naapertuussisumik nalimmassaaneq qanoq tunngaveqassava? Naapertuuttoq imatut paasineqassaaq: Inuunermi atugassaasut assigiiaarnerusut. Taava innuttaasut tunniussimanerat, akuliussimanerat, ineriartornerlu imatut paasineqassalluni. Qaasuitsup Kommunia aamma Kommune Kujalleq. Akisussaaffeqarnerussagutta taava pisuunerut akiliiqataassapput piitsunut. Tassaapput Inuit Ataqatigiit oqarniutigisarpaat tassa akisussaaffeqarnerunissaq. Inuit allat qimaannarsinnaanngilagut. Taavalu 2 procentimik 1 procentimilluunniit sipaassalluni. Tassalu inuit inuppassuit soraarsittariaqarlugit. Tamanna inuiaqatigiinnut pitsaanerpaajunngilaq iluarsiissutissallu. Tassa ukua millionerpassuit Sermersuup tunniutassaa eqqarsaatigalugit. Qaasuitsup Kommunia eqqarsaatigissagaanni tassaavoq pingaarnertut inuussutissarsiutitsinni tunniussaqarnerpaasoq tassa aalisarnermut. Taavalu bruttonationalproduktimik tunniussaqarnersaalluni. Tassalu akisussaaffik eqqarsaatigissagutsigu Atassutip akisussaaffimmik kivitseqataaniarput. Taavalu aamma inuiaqatigiit suliassaat naammassiniarsaralugit. Naapertuuttuuvaa nalimmassaaneq Demokraatinut? Naapertuutinngitsoorujussuuvoq maannakkut pisimasoq. Siumut taamanikkut kommuninik aaqqissuussineq aallartippai kommunilu tamanna piareersimaffigineqarani. Taava ullormi ullormut aalajangiisarnerit pipput taamanikkut naalakkersuisunik tassa Vittus Qujaukitsup ataanut. Tassa 54 millioner allallu. Tassa kommunip akisussaaffik tiguaa. Tassa soraarsitsinerit amerlanngillat. Pineqartut tassaapput 45, 47 inuit pineqartut. Naapertuutinngilaq. Nuup nunatsinni illoqarfiit siuttuannut tassa Nuummut naapertuutinngilaq. Uanga nammineq Tasiilami najugaqartuuvunga Vittu aamma tappavaneeqqammerpoq. Taanna oqaloqatigerusukkaluarpara kisianni naapinngilara. Men er det ikke de bredeste skuldre, der skal bære mest? Ukua tuit tuiginnerpaat nammatuussanngillaat, taamaattuusussaagaluarpoq. Aamma inuiaqatigiit sinneri kivinnissaannut tuigisuusariaqarpoq. Til det forslag, der har været, er det retfærdigt? Naapertuuttuua ilissinnut. Der skal betales en udligning. Det kan vi ikke. Nalimmassaaneq avaqqussinnaanngilarput, naapertuuttuussaaq. Ukiut pingasut sinnerlugit nalimmassaanermi aaqqissuussuni sulissutigaarput, taamaattumik aamma pingaartuuvoq tamatta ingilluta paasiniassallugu. Maannakkut uannut ernumanannerpaartoq IA naalakkersuisunngortat nammaqatigiinneq Avannaani Kujataanilu pinngimmat. Men dertil, så skal man også holde for øje, at Taava aamma maluginiarneqassaaq imaluunniit eqqumaffigineqassaaq. Nalimmassaaneq immikkuullarisuunngilaq Kalaallit Nunaannut, aamma Danmarkimi nunamilu allani pisarpoq. Taamanikkut aamma nalimmassaanermi 2,4 milliardit kommuninut agguaanneqarput illoqarfinni anginerninngaanniit mikinernut. De tal, der er lagt på bordet, de er beregnet. Kisitsisit saqqummiunneqartut naatsorsorneqarput BBU-mi tunngaveqartillugit. Maannakkullu tunngaviusoq soorunami sukumiinerusinnaavoq suliarinera. Kisianni naatsorsuutit pitsaanerpaajusinnaanngillat angusat suulluunniit anguneqaraluarpata. Kisitsisit assigiinngitsut tunngavigineqassapput illoqarfimmi sumi najugaqarneq apeqqutaatillugu. Nalimmassaaneq ajunngilaq aamma Kujataanut Avannaanullu tuppat, taakkua atorfissaqartimmassuk. Sermersooq Qeqqatalu annakkumaarput, kisianni aamma tapersersoqatigiittussaavugut. Tassa pissaaneq tigusiuk, taava ilissi sanngiinnerusut. Isumaqarpunga oqaatsit ajortut, oqaatigineqartut ajuusaarutigaat. Taamatut oqalunneq unitsissagipput isumaqarpunga. Tassami suliffissaaleqineq piitsuullunilu sumiikkaluaraanni nuannersuunngilaq. Taamaattumik isumaqatiginninniartariaqarpugut ileqqorissumik imatut oqalunneq unitsillugu. IA qinersineq pissutigalugu oqallinneq unittoornikuuvoq. Uuttuutit assigiinngitsut nassaariniarniartigit kommunit tamarmik. Nej, for vi mener, vi først og fremmest har forsømt diskussionen om, Tassa oqallisiginngitsoortarparput suunukua nalimmassaarutigissagivut. Oqallinnerlu taanna ingerlatinngitsoorparput. Taavalu aatsaat kingorna tigugutsigu ajutuussaagut. IA malillugu suut soorlu innuttaasunut sullissineq, utoqqaat qassiuppat, nunaqarfiit qassiuppat, kommunit amerlanerussappat, sisamat ikippallaappat, arfiniliussappat. Tassa tamanna aallartitsinnagu tamakkua oqaluuserisariaqarpagut tamatta ingerlariaqqissagatta. Jeg synes i hvert fald, at det er Isumaqarpunga pinligt at påstå fra Demokraterne, kanngunartuusut, Demokraatit 35 naasunngooq. Tassa inuit oqaluuseraagut. Inuunermi atugassaqartut uppititaanikuusut ukiup naalernerani. Atassut 54 millioner koruuninik arsaarinnginikuuvoq kommuninngaanniit. Ersarissumik oqaatigissavara inuit anisitaassanngillat aqqusiniinnermut. Arlaannik ukua taarserneqartariaqartut. Man kan ikke beskylde medarbejderne for at fejle. Det er forfejlet politik. Sulisut kukkuneqarsinnaanngillat, kukkusuminnga politikkeqarneq peqqutaasoq. Politikken, vores primære mål er, at vi Salliusumik anguniagarput tassaavoq inuk qitiutillugu sulissalluta. Akisussaaffillugu uani tigusariaqarparput. 54 millioninik eqqugaasut arlaannik iliuuseqarfigineqartariaqarpoq. Isumaqarpunga immikkoortinneqartariaqartut kommunit aningaasaqarnerat aammalu nalimmassaanermik oqallinneq. Naalakkersuisut pissutissaqarput. En strengere tilsyn med Sukannernerusumik nakkutilliineq pisariaqarmassuk nalimmassaaneq pinagu kisiannili kommunip aningaasat aqulluarsimanngilaat taamaattumik ajornartorsiutigitinnerusut tassaniipput soorlu politikkikkut aqutsineq amigaataasimaneq kommunip aningaasaatai aniallutik. Vi synes netop, at det er mennesker, Uagut tassa isumaqarpugut aamma inuusuttut sermersuumi najugallit, Naalakkersuisoq oqarniarpunga. Maannakkut ullumi maani qineqqusaaratta, tassa taakkua peqqutaallutik aningaasaqarnerput kivissinnaqarpoq aammalu nuannaarutigivara aaqqissuusseqqinnerit partiit tamarmik isumaqatigiissutigimmata, taava imaassinnaavoq aamma inuunerissaarnissaq, atuarissaarnissaq siunissami aamma akissaqartinneqassasoq. Tassa taakkua 54 millionit IA ilumoortutut oqarfigivara taakkua imaat, tassa taakkua imaat isumaqatiginninniarnermi ukua aallaavigisillugit kukkunerulluinnarpoq. Vi ved ikke, hvad det nye Inatsisartut vil gøre, om de vedtager forslaget, at vi skal aflevere, som så skal aflevere. Igen vil jeg også påpege, Uanga aamma tikkuarusuppara Nuuk kisimi kommuneqarfik sermersuujunngilaq. Kommuneqarfik Sermersuup aamma Ittoqqortoormiuuvoq, Tasiilaavoq, Paamiuuvoq, taavalu aamma taakkunani nunaqarfiit aamma Kommuneqarfik Sermersuumut attuumassuteqarput. Partii Naleraq. Det, jeg bare lige vil sige, det er, at når man Oqaatigilaarusuinnarigaana. Sidder og diskuterer så stort et emne som Qulequtaq taama imaat pingaaruteqartigisoq eqqartuktoraanni taava aamma peqataanissaq pingaarutilerujussuuvoq aammalu uagut illuatungiliuttuninngaanniit isumaqarpugut amigaatigisimasugipput oqaannartoqarsinnaanngilaq siunnersuut oqaatigineqarsinnaasoq atorsinnaanngilaq. Partiit tamatta ataatsimoortariaqarpugut aammalu siunnersuummi takkuttoqarpat oqaannartoqarsinnaannginnami ila atorsinnaanngilaq. Taava aamma naatsorsuutigineqassanngilaq kikkut tamarmik suna tamaat, kikkut tamarmik aningaasat qassiugaluarnersulluunniit isumaqatigiissutigissagaat. Eller der var 61 kommuner, der var for, ud af 64 kommuner. Så der vil altid være dem, der selvfølgelig bliver hårdt ramt, som vil være imod, men vi skal selvfølgelig også tilgodese Nuuk. Det her, det drejer sig ikke kun om kysten eller nord. Sineriak avannaakku ila kisianni pineqanngilaq. Uani aaqqissuussineq kikkunnut tamanut akuerineqarsinnaasoq nassaarisariaqarparput. Isumaqarpit illit taanna? Kandidat, der stiller op ved det her valg. Og jeg er faktisk en lille smule træt af, at den ene melder sig ud, og den anden melder sig ud, og man snakker om Nuuk eller resten af landet. Hvis vi skal have en stærk hovedstad i Nuuk, så kræver det også, at vi har et stærkt land. Hvis vi skal have en stærk kyst, så kræver det også, at vi har en stærk hovedstad. Lad os nu tale om, hvor vi kan mødes, i stedet for at blive ved med at tale om det, der splitter os. Jeg tror, det er utrolig vigtigt ikke kun at have en politisk snak om, hvordan vi vil prioritere de midler, vi har i dag. Politikkikkuinnaq eqqartussanngilarput, politikkikkuinnaq eqqartussanngilarput aningaasat qanoq agguataassagigut. Taanna aali 54 millionit aaliingusimaannarniarpiuk? Naamik, uanga imaat isumaqatiginninniarusuppunga arlaat tamattaalluta kivitseqatigiissinnaanersugut misilissallugu. Aammalu uagut isumaqatiginninniarnissarput oqaatigissavara. Inuit Ataqatigiit. Naalakkersuisuusimasut eqqaasikkusuppakka. Naalakkersuisuni aammalu Inatsisartuni aalajangerneqartarami kinguneqartarput aammalu imaat. Taakkua imminnut ataqatigiipput. Vi har andre og flere gode ting på programmet, så vi stopper lige den diskussion her. Vi har uani også oqallinneq unitsileriarsinnarlugu aamma naapitaqarpugut, naapitaqarnikuuvugut. Et klip mere, det kommer her. Aajuna, takulaariartigu. Apeqquteqarusuppunga imaat ernereernerup, erninermut atatillugu sulinngiffeqarneq. Erninissaq sapaatip akunnerani pingasunut sioqqullugu aallartittarsinnaannginnersoq. Soorlu uani eqqarsaatigivakka imaat sinerissaminngaanniit erniartortartut Nuummut. Parma Pedersen apeqqutaa ersarissoq apeqqut. Uani oqaatigisaa tassaavoq. Sinerissami najugaqaraanni aammalu illoqarfimmut ersiartorluni taava erninissaat sapaatip akunneranut ataatsimik sioqqullugu aallartoqartassaaq. Taava tassa taanna imaattoq erninermut atatillugu taakkua annikinnerusumik aningaasarsisorput. Taamaattuupput aamma Pedersenip siunnersuutigivaa erninissaq sapaatip akunnerani pingasut sioqqullugu aallartoqartassammat. Grete. Illit ernisussiortuuvutit. Uanga imatut paasigakku, ima illoqarfimminninngaanniit aallartut erniartortartunut tunngassuteqartoq. Uani pineqartoq ilaa tassaavoq kommunerujussuit pilersinneqarmata taava uani arnat erniartortartussat angerlarsimaffimmininngaanniit najukkaminninngaanniit allamut erniartortartussat aallartariaqartalernikuupput erninissaq sapaatip akunneranik pingasunik sioqqullugu, soorlu assersuutigalugu SIK torlugu aningaasarsiallit. Tassani uani oqartagaqarpunga aaqqiissutissaq siortariaqarpugut. Uani inissisimasut pitsaanngitsumik inissisimalermata aamma uani ernisut aamma allatigut eqqorneqartarmata soorlu assersuutigalugu arnat naartunermi nalaani isertitaqarsimanngitsut aammalu immaqa aappaqartut SIK-mi isertitaqarsimapput taava taakkua aamma tamakkorpassuit iliuuseqartariaqarput ukua malittaasut naapertuutinnginnama aap naapertuutinngillat. Aammalu soorunami misissorneqartariaqarput. Aamma uanga imaappunga kalaallisuani oqarpunga. Taakkua aallartartut illoqarfimmut allamut erniartorlutik taakkuukkua misissorneqartussat aap soorunami atugasaatitaasut assigiissittaarniassammata. Taavalu aamma eqqartortariaqarlutigit. Kisianni pisoqarpoq, assigiinngittoqarpoq, erninermut atatillugu sulinngiffeqartarnermut tunngassutillugu. Tamanna tigussaasorujussuuvoq, ilissi qanoq eqqarsarpisi? Tassa inatsit naleqqussartariaqarparput nalilersoqqillugulu. Inunnut sinerissami najugaqartunut aammalu isorartuumiittunut. Tassa inuit ilaat ilaatigut Nuummut imaluunniit illoqarfinnut allanut erniartortariaqartarput. Taakkua eqqarsaatigissagutsigit taava akissaqartittariaqarpagut. Taannalu aamma pineqartoq misissortariaqarparput kinaluunniit pisinnaatitaassat. Isumatuumik iluarsiisariaqarpugut tassani. Tassa aningaasatigut avingarusimanerusuniittut nunaqarfimmiullu pillagaassanngillat. Julie Rademacher, Siumuminngaanniit, illit qanoq isumagit? Qanittumi uanga ernivunga. Taavalu aamma Margrethe-mik ingiaqateqarlunga. Tassa ernisussanngorluni aammalu ernernermut kingorna pingaartorujussuuvoq qulakkiissallugu. Iluamik misigisaqarnissaat erninerminni aammalu qulakkeerlugu uagut arnat aamma qitornioqqinniarutta. Maani nunatsinni amerlanerulissagutta. Uagut tamanna iluarsiniarlugu misissuiffigeqataarusupparput. Tassa uanga qujanartumik maani Sanami erniornikuuvunga alla Qaqortuminngaanniit ingerlasariaqarpoq aammalu Nuummut timmiartukkut angallanneqartariaqarluni. Taavalu aamma ernisitsivisartumik ernisitaanissaq aamma toqqissisimanarpuvoq aamma angerlarsimaffimmut qanittumi ernisinnaagaanni. Tamanna soqutiginartuuvoq aamma naligiissitaanermut aningaasaqarnermullu tunngassuteqartoq. Siunnersuutiginikuuara erninermi aningaasaateqarfik pilersinneqassasoq. Tassa ilumoorpoq ajornakusoortuusoq aamma erninerup kinguninngua. Tassa erninermut aningaasaateqarfik pilersitsinissaanut tapersersorneqarnissarput qujassutigissigalugu. Aamma juumuunik naammattunik Aamma ataataasup inissisimanera. Tassa ernineq toqqissisimanerlu pineqartuuvoq. Aap, tamanna tamakkerlugu isigisariaqarpoq. Tassa ilaqutariinnut meerartaqartunut toqqissisimanartumik aningaasaqarnissaq pineqartuuvoq. Demokraterne skal selvfølgelig også lige på banen her. Demokraatit taama oqaaseqassapput. Soorunami inunngortut tamarmik toqqissisimanartumik aallartinnissaat inuunerminni qulakkeertariaqarparput. Demokraatit takorloorpaat siusissukkut iliuuseqartarneq nukittorsarniarlugu soorlu aamma naartusup siusissukkut isumagineqarnissaa aamma toqqissisimanartuussalluni. Tassa una kaajallaanerput naammassigallarparput, taava Facebookimut SMS-inullu saassaagut. Og det første spørgsmål, som vi har valgt ud, eller som er kommet ind, det kommer fra Arne Petersen. Apeqqusiulleq toqqagarput, Arne Peterseniminngaanniit aperisoq. Uanga sumiiffinni misigisarpakka isumaginninnermi ikiorsiissutit ingerlaannaq atorneqartartut imigassamut ikiaroornartumulluunniit. Ilissi qanoq iliussagaluarpisi ineqarnermut akiliisarnissaq nerisassanik meeqqanut pisiortortarnissaq, pujuinnarmut imernermullu atorneqaratik? Ja, man kan gøre meget, og det, Aap, der er iliuuseqarfissarpassuupput. Pingaartorujussuuvoq qinigaasutut inuiaqatigiit ukua kivissallugit. Slog mig, da der var en debat med nogle af de bedste politikere, må man gå ud fra, der diskuterede økonomi, aningaasaqarnermut tunngasuni oqallinnermi aamma suliffissaaleqineq iluarsaaqqinnerlu. Tassalu taakkua qineqqusaartut aamma piviusut takorusunnagit. Tassalu inoqarpoq suliffeqarusunngitsunik imminut akilersinnaanngimmat. Tassa qinikkat akisussaaffigivaat. Akisussaaffigaat taamatut inissisimaneq allanngortissallugu. Aammalu akissaatikittut kivissallugit aamma akisussaaffigaat. Uagut qinikkatut pilerinartunngortinniassavarput suliffissaqarnissaq. Una apeqqut soorunami toortaannarmi toortaalluni aaqqiisuarnavianngilaq. Kisianni siusinnerusukkut piareerfissaasarnikuuvoq soorlu isumaginninnermi ikiorsiissutinik ilanngaatigalugu. Tamanna periarfissaq atorunnaarnikuuvoq qanoq qulakkiissavarput aningaasat naatsorsuutigineqartunut atorneqarnissaannut. Tamanna aqqutissaavaa? Soorunami aqqutissaavoq imaluunniit periarfissaavoq tigussaasunik iliuuseqarfiginissaa tassunga. Pingaarnerpaajuvoq inuiaqatigiinni pinaveersaartitsineq aamma atorsinnaagutsigu. Aningaasaqarnermut tunngatillugu sunaana pineqartoq soorlu meeqqat atuarfianninngaanniit soraaraangama aningaasaqarneq qanoq atuisinnaavunga ataatsikkut soorlu atuinaveersaarneq. Inuiaqatigiit akisussaassuseqartut pilersittariaqarput. Aamma nammineq inuunerput akisussaaffigisariaqarparput. Tassa aamma qinikkatut qunugissanngilarput isigisinnaassallugu ajornartorsiutit qanoq ittuusut, taamaanngippat ajornartorsiutit qaangersinnaanngilagut. Marluulluta akerusuppugut. Isumaqarpunga pingaartuusoq. Tassa apeqqummi pineqarpoq. Inuit ikiorserneqartut fiitsiinnaavittartut inunnik allanik qatsorneqarput. Allatut eqqarsartariaqarpugut, eqqarsaatigisariaqarparput atuagassaarnermi qanoq ingerlasoqassanersoq. Suliffeqartunut qanoq atugassaappat, sullissisartut qassiuppat, tassa amerlanerusut sulisut amerlillugit aamma suliatit iluamik angusaqarfiulluarnerusumik suliariniassammatigit. Soorlu Ineqarnermut akiliutissat uninngatinneqarsinnaappat soorlu. Tassa uagut tamanna aamma eqqarsaatiginikuuarput. Naleqartoq aamma partiini allani oqallisissiutigissallugit. Soorlu aamma køleskabip immerneqanngittarnera. Tassa sullissisartut amerlisariaqarpagut. Suliatik iluamik suliariniassammatigit. Kiisalu misissortariaqarparput inuk immikkut ataasiakkaarlugit qanoq ikiorsinnaanerlutigu. Taava aamma misissortariaqarpagut soorlu atornerluisarnermut katsorsaasarfiit marluinnaat amigarput. Aammalu katsorsaasut amerlanerusariaqarput. Aammalu ilinniartitsinerit ingerlanneqartariaqarlugit. Demokraatit ilissimi tigussaasunik iliuusissanik siunnersuutit. Uagut qinikkatut uagut atugassaasut ilaqutariinnut meerartalinnut pitsanngorsarsinnaavagut. Taavalu aamma meeqqat sumiginnarneqartut uani. Aamma isumagisariaqarpagut. Så hjælper det ikke særlig meget. Så det, politikerne skal sørge for, aamma ikiorneqartussat ikiorneqarusunngikkunik aamma nikittoqarnavianngilaq. Når misbrugeren vågner, tassa aamma atornerluisartoq iseruni. Ullumikkut uanga atornerluinermik aniuerusukkaluarpunga, taava tassani. Tassami aamma qinigaasinnaavoq taamatut inissisimasoq. Tigussaasunik eqqarsaateqarpisi? Tassa oqaannartoqarsinnaanngilaq piumaguni takkutiinnassasoq. Tassa meeqqat tassani aamma suliassani ukunani meeqqat kiggiunneqartarput. Taamaattumik aamma atugassaqartitaasut aningaasatigut pitsaanerulersittariaqarpagut. Aammalu uagut pisortanit meeqqat sumiginnartaratsigit. Assersuutigalugu matusinnaavagut imminut akilersinnaanngitsunik Namminersorlutik Oqartussani ingerlanneqartut taamaalillutalu aningaasat tigoriaannanngorlugit siusissukkut iliuuseqarsinnaanngorluta. Taavalu soorlu tarnip pissusiani iliarsimasut amerlanerusut atorfinitsillugit. Tassa suliniutit suuppat? Arlaannik taasinnaavit soorlu Inatsisartut ataatsimiittarfissaat taanna assersuutaasinnaavoq taavalu aamma immaqa allat taaneqarsinnaallutik. Siumut ilissi tigussaasunik iliuuseqarpisi uunga tunngasuni ukiuni kingullerni oqallisigineqartuni? Periarfissaqarpoq. Inuit isumaginninnermi ikiorsissutaat aqussallugit. Kisianni immaqa tamanna atugaanngippallaarpoq. Suliffissaaleqisut sulisinnaassusiat misissorneqarsinnaavoq taannalu aallaavigalugu sulisoqarluni. Isumalluutissat suut pigivaat, suut aporfigisarpaat suliffissaqarnissaminnut. Taavalu iliuusissat pilersaarusiorlugit tamanna tunngavigalugu. Taavalu soorlu atornerluisartuuppata atornerluinerat millisarniarlugu pilersaarusiorlugu. Misissorneqarsinnaapput assigiinngitsut soorlu. Tassa piginnaassussii aammalu isumalluutissat suut pigineraat misissorneqarsinnaappoq. Soorlu innuttaasuuppata ukiuni tallimani arfinilinni suliffissaaleqisimasut. Taava imaaliallaannaq suliffissaqalernerup piffissaq atortariaqarpaat sungiusarlutik. Soorlu tassunga tunngasuni naalakkersuisoq kommunini oqaloqatiginninnissannaavoq. Aap. Tassa siusinaartumik pensionisiaqarneq uagut misissorlugu aallartereerparput aamma nutaaliorfiginiarlugu. Taavalu aamma ineqarnermut tapiissutinut tunngasut. Tassa taakkua aqqutigalugit inuit amerlanerisut suliffissaqartinniarlugit uninngaannarluni isumagineqarnerminngaanniit taarsiullugu. Tak. Jeg tænker, at først og fremmest eqqarsarpunga inunnik isiginneriaaseq tassani siullermik apeqqutaasoq. Pisortanik ikiorserneqartartut ilaquttat misigisarput qinikkat inuunerminni aqutsisuuniartut qaqugukkullu aningaasanik soorlu atuisarnissaat. Isumaqarpunga inuk kivinneqanngitsoq oqarfigalugu illit inuunera aqussinnaanngikkit. Aamma isumaqarpunga atornerluinermut katsorsaaviit amerlanerusut pisariaqartikkigut. Soorlu isumaginninnermi ikiorsiissutit imigassamut ikiaroornartunullu atorneqartarlugit taavalu. Aamma ilaqutariinni ilisarisimasaqarpunga ilaqutariinneq nuliaasoq suliffissaarukkami ullut 14-inut 800 koruuninik ikiorserneqartartoq. Hun følte ikke, at hun havde de her penge til at betale sin mad og tøj og det her. Så faktisk endte hun med at begå kriminalitet for at kunne finansiere. Taava una arnaq pinerlunniartariaqartarpoq aningaasat ukua naammanngimmata. Taavalu inuit taamatut inissisimasut kivissallugit aamma ikioqatigiittariaqarpugut. Taavalu siunnersortariaqarlutigit qanoq iliorsinnaanerannik. Imminut nammineq inuunerminni akisussaanerunissaat pillugu. Ingerlaqqissaagut apeqqummi tullermut. Facebookikkut Margrethe Olsvig Jørgensen aperivoq. Ilaquttat imaluunniit ikinngutsit salliutinneqartarneraat akiorniarneqarnerluni. Uani aamma pineqarput ingerlatseqatigiiffinni siulersuisuni ilaasortat atorfillit taatut ilanngullaatassut. Uani ikinngutsit imaluunniit ilaquttat ilisarisimasat salliutinneqartarnerat qanoq iliuuseqarfiginiarpisiuk? Uagut isumaqarpugut eqqaamasaqarparput nunaannguuvugut, tassami inuiaqatigiit ikittuararsuuvugut. Skal vi heller ikke lægge skjul på, at nepotisme har fundet sted. Tassa uani ikinngutinik salliutitsisarneq pisarsimavoq. Ingammik IA-p naalakkersuisoqarnerata nalaani, IA-kkut Demokraatillu naalakkersuisuuteqarnerat aamma Siumukkut taamaannikuupput. Piffissaq massakkut allanngoriartorpoq tamakkununnga tunngatillugu. Ikinngutsit salliutinneqartarnerannik aamma pasillineqartarneq pineqarusunnaajormat. Den ledende regering at hente nogen udefra, for så bliver de ikke anklaget for nepotisme. Anda Uldum, Demokraterne. Tak. Jeg synes, det er alt, alt for nemt, at Jakob Abelsen Jakob Abelsenimut ajornanngippallaaqaaq allatsikkuartussallugit. Jeg tror ikke, der findes et parti, Partiiaqarunanngilaq imaattoq ikinngutsit salliutinneqartarneq siuarsaarusuttoq. Tassa Demokraatit pilersinneqarput ikinngutsit salliutinneqartarnerat sakkortuseruttormat. Uanga atsiussagaluarpunga ingerlaannaq siuttooqquneqaruma ikinngutsit salliutinneqartarneq akiorniarlugu. Jeg synes, det er fuldstændig vanvittige anklager, og jeg synes, det er meget upassende at stå og anklage nogle bestemte partier for at lave nepotisme. Det lyder nærmest, som om man prøver at undskylde en egen regering til, at de ikke var med. Jeg synes, vi skal huske, hvorfor det er, der er udskrevet valg. Jeg synes, vi skal huske, hvordan vi i halvandet år, i stedet for at løse vores økonomiske problemer, har diskuteret uheldige ansættelsessager og misbrug af offentlige midler. Det er trættende for befolkningen, og det er uheldigt for landet, og det ødelægger vores omdømme. Så vi bliver nødt til at komme det her til livs. Ikinngutsit, tassami kukkuluttornerpassuit atorfinitsitsinermut tunngatillugu tamakkua pissutaallutik maannakkut qinersilerpugut aammalu uagut Inuit Ataqatigiinninngaanniit kissaatiginikuuarput ammanerusumik erserinnerusumillu aqutsinissaq soorlu aamma aatsitassunut tunngatillugu. Aammalu politikerit kikkunnut tamanut aningaasarsiornerup tungaatigut soqutigisamik saqqummiuttarnissaq uanga piumasarisimavarput. Vi blev anklaget for nepotisme og det hele. Tassa uagut pisuutinneqartarpugut aamma IA-minngaanniit, aamma suminngaanniit. Ima ikinngutitsineq salliutitsisarneq taanna. Imaattoq uani inunnik suliassamik ila kivitseqataaniarneq taava piginnaasat piusariaqarput. Aammalu taamaasilluni siuariartortariaqarpugut. Ajornartorsiutit makkua aamma aaqqissallugit immitsinnut pisuutitaqattaartariaqanngilagut partiimi partiimi. Inuup uani aamma eqqartornikuunngilanga uanga tikkuartuinngilanga aatsitassarsiornermi Inuit Ataqatigiit ima salliutitsisimasut, aatsitassanik piiaanissamut ima akuersissutinik tunniussinermi. Kisianni uani soorlu atornerluisoqarsimavoq aamma atorfillit qisuariarisuarsimanngillat atornerluinermut tunngatillugu. Soorlu atorfillit iluamik malinnaasimanngillat ima. Aallaqqaataaniillu taama oqarpugut tamaasa iterneq tikillugu misissorniartigu taavalu aamma uani tassa tamatuma aamma ila kinguneervaa qinersisoqalernera. Aammalu ima Imaattoq uani ila nalunngilarput akissut sunaasoq sumiippugut. IA oqaaseqarniarli Kim ilumoorpoq. Tassa immitsinnut pisuuteqattaarsimavugut kisianni uani ila erserilluinnaqqissaaq malittarisassaqarpoq soorlu iluanaarniarluni iliortarneq qaqugukkut pisarnersoq imaluunniit pisannginnersoq. Kan du komme med bare to af dem her? Der er først og fremmest den her whistleblower-ordning, som hun kommer ind på. Den har så kaldt for en kontrolfunktion, fordi den skal ikke bare fungere som en Uani soorlu pasillertoqarsimatillugu nalunaaruteqartarnermut tunngatillugu aaqqissuussineq. Ima aamma tassa ila taanna uani atornerluiniartunut aamma ima oqalugaarsimaneruvoq. Sapaatip akunnera kingulleq Katuami ima uani aamma peqataavunga ikinngutit qanigisalluunniit salliutineqartaraat akiorniarlugu uanga aatsioqataavunga akiorniarneqarnissaa. Hvor der var nogle grønlændere, som var virkelig gode, så kom der nogen udefra, som tog stillingen i stedet for. Jeg synes, det er vigtigt, at vi skal have en klar politik inden for det område. Isumaqarpunga ersarissumik politikkeqartoqartariaqartugut tamatuma tunngatillugu kalaallit amerlanerit sulitsinniarutsigit aammalu kalaallinik pikkorissunik imaat sulissitsiniarutta uaniuna ikinngutit imaluunniit ilaquttat salliutinneqartarnerat piipput qanoq iliussaagut. Inatsit nalimmassarneqartariaqarpoq taamaasilluni kalaallit aamma tassa taamaasilluni ikinngutivut imaluunniit ilaquttagut atorfinitsissannginnatsigit. Uani qularnaalluinnaqqissaartuuvoq. Uani ikinngutit ilaquttalluunniit salliutinneqartarnerat akuerineqanngilluinnartoq. Aamma uani kalaallit ilinniarluarsimasut atornissaat qulakkeertariaqarpagut aammalu annilaangavallaassanngilagut taakkua atorfinitsissallugit taakkuummata nunami kivitsisussat. Partiit tamarmiulluta qanoq ingerlatsinissaq qulakkeertariaqarparput. Taamaasilluta ilaquttanik aammalu ikinngutinik salliutitsineq pinaveersaaqqullugit. Aammalu uani qulakkiissallutigu pingaaruteqarpoq kalaallit maani nunaqavissut aamma atorfinitsinnissaat qulakkeerneqartariaqarpoq. Isumaqarpunga isumaqatigilluinnarpara piginnaasat taakkua tunngaviusariaqartut. Et andet departement, et andet partifarve, eller hvad man kan sige, som har en uvildig, som ikke har noget med departementet at gøre, hvis det skal være et departement, man ansætter. Aammalu soorlu uani naalakkersuisoqarfinnut atorfinissami atatillugu aamma iliuuseqarnissaq pilersaaruteqartoqartariaqarpoq aalajangersimasunik iliuuseqartariaqarpugut tigussaasutut taama pingaaruteqartorujussuuvoq. Atassuut. Bare snak, tror jeg. Sådan. Ja, hej. Tak skal du have. I Grønland, der kalder vi det netværk. Kalaallit Nunaanni men i udlandet, der bruger man sit netværk. I Grønland, der kalder vi det nepotisme. Kalaallit Nunaanni attaveqatigiittarneq ikinngutinik salliutitsinermik taasarpaat. Ajoquteqanngilaq uani attaveqatigiittakkat paasiniaaffigisaraanni aammalu piginnaasat aallaavigalugu atorfinitsittaraanni. Aammalu uani ukua maanga tikineqartartut avataaninngaanniit attaveqaatit atorluartaqaat, sooruna uagut kalaallit nunatsinni taamaanneq ajortugut. Soorlu ukua imaat, sooruna suliffissaaleqinermut ilinniartitsisartugut. Uani kalaallit piginnaasartuut atorsinnaanngilagut. Takusinnaavugullu aamma imaat inuit atorfinitsinneqartut ilaat uani piginnaasaqarluavissortuusut aamma takusinnaasarput. Qanoq iliorniartugut una? Politikkikkut isummernissaq inerteqqutaanngilaq. Partiimi ilaasortaasariaqanngilaq. Tassa kikkulluunniit qanorluunniit oqarsinnaapput, nerminni pisinnaatitaaffik affaqarput. Tassa imaattariaqarpoq atorfinitsitaanermut ataatsimiititaliat misissuisassasut aammalu inassuteqassasut. Kisiannili politikerit naggataani atorfinitsitsisussaapput. Tigussaasumik aalajangersimasumik iliuuseqartoqarsinnaava? Aap, atorfinitsitaanermut ataatsimiititaliaq tassa maluginiaqqusinnaavaa pineqartoq ukua imatut isumaqartoq politikkikkut aammalu politikerillu taava aamma tamaani eqqarsaatigisinnaavaa atorfinitsitsinermut atatillugu. Siumut. Siumumut siulittaasuutillunga. Siumukkormiunini pissutigiinnarlugu atorfinittoqarnavianngilaq. Jamen, det er jeg rigtig, rigtig glad for, at Kim Kielsen Nuannaarutigaara Kim Kielsen oqaasiani. Imaassinnaavoq sapaatip akunnera tulliani naalakkersuisunut siulittaasunngortoq. Kisianni ersarissumik oqaatiginngisaa una soorlu maannakkut qinersinitsinni tunngaviusoq. Taavalu qaammaterpassuit aviisini allaaserineqartut qulequtserlugit, nuannerpallaanngitsut tunngavigalugu atorfinitsitsisarnerit. Tassami ajornanngitsuararsuuvoq taamatut oqassalluni. Maannakkut uanga soorunami oqarsinnaavugut uanga aningaasiviga aammalu nunatta aningaasivia immikkoortuupput assigiinngitsuupput. Tassalu taanna uagut aqqutissaqarput Siumut. Jeg tænker, man har sådan misforstået, hvad det egentlig betyder, fordi ja, selvfølgelig Uani isumaa paatsoorneqartoq. Soorunami inuit piukkunnaatillit Kalaallit Nunaanni atussavagut aamma partiit tamarmik naatsorsuutigaakka taamatut eqqarsartut. Kisianni tigussaasumik ungasinngitsumik assersuutit takusariaqarpagut. Paasinartuusariaqarput aammalu soorlu allagartaliisarnerit ersarissuusariaqarlugit. Assersuutigalugu Danmarkimi assersuutaapput qanittumi. Tassani piumasaqaatit naapertuut naammassineqarsinnaanngitsimanngittut. Taavalu soorlu ilissi partiiqatisi Royal Greenlandip siulersuisuaniipput qineqqusaarlunilu. Uanga tamanna akuerisinnaanngilara. Hele vejen rundt, fordi de sidder i valgkamp, fordi de sidder hvor. Tassa suut tamarmik tikkuartorneqarput. Taavalu illit meeqqanut, meeqqat pillugit oqariartortuullutit. Aja, taamatut inissisimanera uanga akuerisinnaanngilara. Aamma taassuma eqqartuutissanngilaatigut suut eqqortuunersut soorlu kukkunerusut. Taava aamma nammineq tamanna paasisinnaasariaqarpaa. Aap, maannakkut qinersineq pisipparput. Aamma Naalakkersuisut siulittaasuat alla taamaaliorsimavoq, aamma 2012-imi ajortoqartoq tikkuartuisoqarpoq. Lov til at svare kort, og så slukker vi den her runde her. Det er jo netop derfor, jeg har valgt at holde orlov uden løn og holde ferie. Tassa taamaattumiguna uanga sulinngiffeqartunga akissarsiaqarnanga. Tassa. Taava aamma salluneq uanga akuerisinnaanngilara. Men jeg kunne godt tænke mig at holde fast i en anden, Aalajangiukkusuppara ajornartorsiut alla. Tassa illit partiilluunniit naalakkersuisunngorpata qanoq qulakkiissaviuk nunatta karsianiit atornerluisoqannginnissaa? Tigussaasumik qanoq iliortoqarsinnaava aamma pinngitsoortitsisinnaasoq eqqarsaatiginikuuisiuk? Partii Naleraq, naatsumik. Siullermik piumasarissavagut ilaasortaassutsinnit ileqquusut akuersissutigineqartut naammassissagaat. Et stykke papir, straffeattest, som er ren. Pillagaasimannginnermut uppernarsaat tunniutissavaat siullertut. Siumut har skrevet ren straffeattest. Aamma Siumukkormiut pillagaasimannginnissaq aamma piumasaqaatigaat ingerlariaqqissagaanni. Taavalu aamma immikkut eqqaamasassat oqarpugut Berigelseskriminalitet og alt muligt forskellige, vi gerne vil kunne gå ind og kigge på og sige, det skal være skærpet. Tassa tillittarnermik imaluunniit atornerluisarnermik pinerluttuliornerit aamma tamakku akuerineqassanngillat. Aap, pillagaasimannginnermik uppernarsaat tunngaviusoqartoq. Taavalu aamma paasinartuusariaqarluni aningaasaqarnikkut soqutigisat suunersut. Tassami maligassiuisussaagatta uagut Inatsisartuni ilaasortaasutut. Taavalu suliffeqarfiup iluani imaluunniit Namminersorlutik Oqartussat iluanni kukkunersiuisarneq aamma nukittorsartariaqarpoq. Tassa suli amerlanerusut oqaatigiguminaapput, aap, paasinartuusariaqarpoq. Najoqqutassaqarpugut, malinniarsigit. Atassut. Jo, altså, vi fra Atassut er utrolig glade for, at vi Atassummi nuannaarutigigut isumaqatigiilluinnaratta. Piffissaq kingulleq eqqarsaatigalugu Naalakkersuisut ilaasortaasut pisut maleruagassat ersarissuussapput aammalu paasinartuusariaqarpoq. Aamma tamanna pissaaq. Taava allarluinnarmut sooruna Qaqortumi mittarfiliortoqarniartoq uffalu Narsarsuarmut aqqusiniortoqarsinnaavoq akikinnerujussuulluni. Taava Narsarsuarmi innuttaasut tamakkerlugit soraarsinneqartariaqanngillat taakkua mittarfilerinermi sulinermi misilittagaqartuummata. Naluara eqqortumik oqarnersoq Narsarsuarminngaanniit Qaqortumut aqqusiniortoqarsinnaavaa mittarfimmut taarsiullugu, soormi aamma taamaaliortoqanngilaa. Isumaqarpunga misissuisoqareersoq suliassaq taanna pillugu. Taavalu tassa sioqqanik mittarfiliortoqarsinnaavoq illoqarfinni arfinilinni taannalu akikinnerujussuusinnaalluni. Tassa Qaqortumi mittarfittarusuppugut Qaqortumi, kisianni mittarfik qanoq ittuusoq apeqqutaavoq. Tassa angalasoq. Angalasumut apeqqutaanngilaq mittarfik qanoq sananeqaateqartoq. Asfalteqarnersoq imaluunniit sioraannarmik mittarfeqarnersoq imaluunniit kuultimik. Aqqusiniorneq Narsarsuarminngaanniit Qaqortumut akikinnerussavaa? Siumuminngaanniit oqaatigaarput Qaqortumi, Tasiilami Nuummilu aamma mittarfiit tallinissaat anguniarparput. Tassa angallanneq pingaaruteqartuuvoq. Tassa takornariaqarneq, aatsitassarsiorneq aammalu assigiinngitsut taakkua. Assagaanni kukkullugu atuinnariga. Kisianni tassa taamatut malersueqqissaagut. Nunarput siuariartornera aamma ineriartorteqqittariaqarpoq. Aamma tamakkununnga tunngasunik ilinniartitaaneq ingerlanneqassaaq. Misissuisoqarsinnaava aqqusinniornissamut? Aap, aqqusiniornissaq oqallisaasareerpoq. Maannakkut oqarpugut: Maani Nuummi mittarfiup tallinissaa aammalu Tasiilami taamatut taamaalilluni nunap immikkoortui siuarsarneqassapput taamatut. Lad os lige holde øjnene på den her vej. Una aqqusineq periarfissaava? Qaqortoq mittarfeqassaaq. Taavalu suli aamma Kangerlussuarmut aqusiniornissaq suli oqaluuserineqarluni. Kisianni tassa imminnut ataqatigiittuupput. Taava Siumukkormiut apererusunnarput aningaasartai sumik aassavisigut. Uagut oqarpugut inissialiornermi aningaasat tiguneqassanngillat, aningaasat taava aaqqissuussisat ullumikkut imminnut ataqatigiinnerusumik. Ullumikkornit imminnut ataqatigiinnerusumik. Demokraatit. Måske, men jeg synes, vi skal være Angusaatigiinnarpaa immaqa. Kisianni tassa piviusorpalaartumik isiginnittariaqarpugut. Nunatta aningaasaqarnera.